Уӕ изӕр хорз, мӕйбӕстон адӕм! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры фӕдзурӕм, хъӕуты цӕрджыты цы тыхсын кӕны ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цӕмӕй рухс кӕны, ууыл. Цы саразӕн ис, сӕ фарстытӕ сын алыг кӕныны ӕмӕ сын баххуыс кӕныны тыххӕй. Нӕ телекомпанийы кусджытӕ ӕрзилынц ӕппӕт районтыл дӕр, дзурын цӕуыл хъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ раиртасыны тыххӕй. Ӕмӕ аизӕр мах не ргом аздӕхдзыстӕм Рахизфарс районмӕ. Цӕмӕй цӕрынц хъӕуты цӕрджытӕ, уый базондзыстӕм, нӕ уацхӕсджытӕ цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕй. Аизӕр ма не студийы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм курдиатджын зарӕггӕнӕгмӕ, разамонӕгмӕ. Ныр та уал уӕ зонгӕ кӕнын нӕ уазджытимӕ. Рахизфарсы районы капиталон арӕзтады управленийы сӕргълӕууӕг Токты Сослӕнбег ӕмӕ Раздзоджы хъӕуы хицау Зозиаты Черменимӕ. Уӕ изӕр хорз. Кӕй зӕруй хорзӕхтӕ уӕд? Уӕлахизы боны салюттӕ фесты, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бӕрӕгбон цы ӕнкъарӕнтӕ сфӕйлауын кодта, уыдон нырма нӕма ӕрсабыр сты. Ер ныртӕккӕ уал нӕ программӕйы фыццаг ӕмбисы аныхас кӕндзыстӕм Уӕлахизы боны мадзӕлттыл, йӕ фӕстиуджытыл, стӕй хъайтартыл. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Сосланбег ныртӕккӕ Беслӕны цӕттӕ кӕнынц сӕхи стыр бӕхты дугъмӕ, нӕ? Цы уыдзӕни уый? Йӕ нысан сӕ мидӕг уыдзӕни, уый тыххӕй ма нын радзур. Бӕхты дугъ нысангонд цӕуы уыимӕ, стӕй бастгонд дӕр цӕуы уыимӕ, ӕмӕ мӕнӕ Уӕлахизы бон баст йемӕ цӕуы. Ома, зӕгъы, алы хъӕуты дӕр афтӕ нӕ кодтой, ӕмӕ дугъ нӕ уагътой Уӕлахизы бон, уым дӕр ома сӕхи сӕ уӕлахиздзинад бавдисой, чи рамбула ӕмӕ чи фӕуӕлахиздӕр уа, уый. Мах дӕр афтӕ стыр бӕрӕгбон иумӕ цӕттӕ кӕнӕм районы мидӕг ӕмӕ уыцы стыр дугъ уадздзыстӕм. Ма уыдзӕни республикон ӕви Нӕ, ӕппӕт Уӕрӕсейон. Ма уым кӕцӕй ӕрбацӕудзысты? Ӕппӕт Уӕрӕсейы фарон дӕр нӕм уыдис стыр дугъ, ӕмӕ нӕм фарон фыст ӕрцыдысты номхыгъды 70 бӕхы ӕппӕт районтӕй. Уыцы бӕхтӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр дугъ чи кодтой, ахӕм бӕхтӕ ӕрластой. Ацы аз та дыууӕ хатты фылдӕр. Иу сӕдӕртӕм бӕх ныффыстой сӕхи, стӕй хуыздӕр бӕхылбадджытӕ, хуыздӕр барджытӕ чидӕриддӕр сты, уыдоныл дӕр сӕхи ацырдӕм цавтой ӕмӕ ӕндӕр республикӕты цы уыдис нысангонд, уыдон дӕр дугъкӕнынмӕ хъавыдысты, стыр бӕрӕгбӕттӕ кодтой ӕмӕ уыдон дӕр гыццыл сын хӕлдгонд ӕрцыдысты, гыццыл сӕ бахъыгдардтам, уымӕй уымӕн ӕмӕ фылдӕр хай нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр ныффыстой сӕхи Беслӕны ипподроммӕ. Уый цӕимӕ баст у? Куыд ӕй зӕгъынц, афтӕ Беслӕны хуызӕн ипподром, дам, Уӕрӕсейы нӕй. Йӕ фӕндаг чи у, уый у ласт зӕхх нӕу, иу нӕу. Куыд ӕй зӕгъон? Ӕрдзон зӕхх йӕхӕдӕг. Ӕрдзон зӕхх у, фӕлӕ йӕ базылд ӕмӕ йӕ мадзал чи у, ма бӕхӕн куыд ӕнцон у йӕ атӕхын, фӕзӕгъынц ӕмӕ, дам, 5 ӕви 7 сантиметры хъуамӕ уа фӕлмӕн, бынӕй та фидар. Эры кӕмдӕрты змис ӕрбаластой, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ сантетты цы ипподромтӕй, уым змис ластис. Мӕ бӕхӕн йӕ къах ныгъуылгӕ кӕны. Мӕ йӕ дугъ кӕнын зындӕр у. Ам та бынӕй фидар у мӕ ӕнцон дугъ кӕны мӕ сӕ бӕхы хъару хуыздӕр равдисынц мӕ сӕ тынгдӕр фӕнды. Бамбӕрстон, Сосланбег, хорз, уый тыххӕй бамбӕрстам, кӕд уыдзӕни, кӕд райдайдзӕни, цалдӕр боны. Мӕнӕ зӕрдӕвӕрӕны мӕ 13-ӕм бон уыдзӕнис. Йӕ бацон лӕвар у. Афтӕ дӕр ма Стӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, дзы ацы хатт адӕм фылдӕр уыдзӕни, ома уыцы ерыстӕм кӕсын чи уарзы, уыдон, нӕ? Ерзы фарон 15 000 адӕймагӕй фылдӕр уыдис. Диссӕгтӕ. Ацы аз цӕгӕйдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дыууӕ хатты фылдӕр адӕм, уымӕй адӕм базыдтой. Стӕй куыд уӕлахиздӕр, ома фаронӕй абонмӕ уый дӕр бӕрӕг дары. Мама мӕнӕй куыд зӕгъын, бирӕ тыхджындӕр бӕхтӕ сӕхи ныффыстой, ӕмӕ чи взар, уыдон бацыдысты. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, сымахӕн уӕ бон у не студимӕ ӕрбадзурын телефонӕй, телефонтӕ уынут уӕ экраныл. Цавӕрдӕр фарстам кӕд сывзӕрди, уӕд та вообще раттут сӕ не студийы уазджытӕм ӕрбацыдысты сӕрмагондӕй сымахӕн, цӕмӕй уӕ фарстытӕн уын дзуапп радтой, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ уал мах бакӕсдзыстӕм не рмӕгмӕ. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй ӕрмӕсдзыстӕм ӕмӕ дзурдзыстӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы архайджытӕ уыди, уыдонӕй уыдоныл иу чысыл аныхас кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ рахиздзыстӕм, сымах нын цы дзуаппытӕ ӕрбарвыстат, уыдонмӕ. Уӕд уал кӕсӕм нӕ фыццаг видеоӕрмӕгмӕ. Хабӕты Инарбег йӕ цоты цотӕн хӕсты хабӕрттӕ куы фӕдзуры, уӕд ӕм уыдон цымыдисагӕй фӕхъусынц. Зонынц ӕй, сӕ баба тохы быдырмӕ хӕрзӕрыгонӕй кӕй ацыди, уый. Йӕ райгуырӕн хъӕу Цӕлыкк ныууагъта ссӕдзаздзыдӕй. Хӕствӕллад салдаты цӕстыты раз ауайынц кӕддӕры цаутӕ, зӕрдӕ кӕмӕй ныхъхъӕрзы ӕмӕ ферох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыцы карз нывтӕ. Ауӕрды йӕ чысыл хурты зӕрдӕтыл, ӕппӕт хабӕрттӕ сын дзурын йӕ зӕрдӕ нӕ комы. 18-й стрелковая дивизия, 189-й стрелковый полк. Он вот передовой прямо. Ама иуахӕмы пленниктӕ райстам. Фондз офицеры ӕмӕ иу салдат Сафа. Салдаттӕ мардтам, фӕлӕ мӕн йедтимӕ арвыстой пленниктӕ сопровождать кӕнынмӕ частмӕ. Ӕмӕ уырдӕм куы ссыдыстӕм, уӕд уӕм сӕмбӕлдтӕн Брежневӕм уыди полит командир. Вот. Уӕд федтам, нӕ къухтӕ дӕр ма нын райста. Ацы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй Иранбег ӕмӕ йе мбалӕн майданты бӕсты радтой галстуктӕ. Хӕсты йыл ӕрцыд ӕвирхъау хабар дӕр. Дыууӕйӕ ӕрбацӕйтахтыстӕм. Дыууӕйӕ. Иу уырыссаг лӕппу ма ӕмӕ мин фехӕлди. Ӕмӕ мын ме мбалы ныппырх кодта. Мӕныл та мӕнӕ ам мӕ афтӕ нӕмыгауад осколка Уӕрӕсра. Ӕндӕр мын афтӕ баналиат кӕн. Вот. Ӕндӕр ницы. Аирвӕзт. Уӕд фӕстӕ та наступлени куыди, уӕд нӕ тынг кодтой немыц. Ӕмӕ иу ахӕм станкты пулеметчиктӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ иу ахӕм дзыхъхъы нӕхи ныппӕрстам цыппарӕй. Ӕмӕ нӕ тӕккӕ йӕдыл фехӕлди снаряд. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг фӕуыдтӕн, фӕконтужени дӕн. Ӕмӕ нал хъуыстон, дзургӕ дӕр нал кодтон. Ӕхсӕз мӕй афтӕмӕй фӕдӕн. Хӕсты уыди Инарбеджы хистӕр ӕфсымӕр дӕр. Стыр хъӕбатырдзинад равдыста Сталинграды бынмӕ тохы, фӕлӕ Хабӕйы фырт йӕ хӕдзармӕ нал сыздӕхт. Фӕмард 44 азы. Бирӕтӕ нал сӕмбӕлдысты сӕ фыдыуӕзӕгыл, бирӕтӕн нал бадзӕбӕх сты сӕ буары хъӕдгӕмттӕ. Инарбег куы фӕцӕф, уӕд йӕ хӕстмӕ нал ауагътой. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы ныххуыс кодта, йӕ бон цӕмӕй уыди, уымӕй. Фӕкуыста бирӕ бынӕтты. Фӕтарст. Фӕндыд мӕ, фӕндыди мӕ герой куы суыдаин бӕргӕ ма. Мӕнӕ рауади. Ӕз наступление рӕстӕг дзыхъмӕнӕн кӕп кодтам, ӕмӕ вот уыцы снаряд фехӕлд, куы нӕ фӕсахъат, та чи зоны, исты мӕ рауадаид. Инарбегау йӕ цард нывондӕн чи хаста, уыдонӕн мах цӕттӕ стӕм нӕ сӕртӕй ныллӕг ӕркувынмӕ. Хӕссын байста се взонгдзинад ӕмӕ се нӕниздзинад. Фӕлӕ се стырдӕр хъӕздыгдзинад у сӕ кӕстӕрты хъӕлдзӕг худт кӕй хъусынц, уый. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Йӕ ӕрмӕг махӕн уацхӕсджытӕ бацӕттӕ кодтой Цӕлыччы, аныхас кодтой Хабӕты Инарбегимӕ, хӕсты архайӕгимӕ. Чермен, зӕгъ-ма, Раздзоджы ма хӕсты архайджытӕ ис? Раздзоджы, хъыгагӕн, ничал и. Дыууӕ азы размӕ ахицӕн и цардӕй Санахъоты Мурат ма дзы уыдис, иу хӕсты ветеран. Мӕ бон, куы зӕгъын, дыууӕ азы размӕ амарди. Фӕлӕ хӕстмӕ раздзогӕй азди бирӕ фӕсивӕд. Ӕртӕфондзыссӕдз лӕппуйӕ фылдӕр ацыд ӕмӕ дзы, хъыгагӕн, нал сыздӕхти. Афтӕ фондзыссӕдз лӕппуйы. Ацыди дзы дыууӕ чызджы, ӕрыгон чызджытӕ. Зангаты Люба ма уыдонӕй дӕр иу Зангаты Людӕмӕ иннӕ. Ӕвӕццӕгӕн сын цавӕрдӕр кадгӕнӕн мадзӕлттӕ саразын. Кадгӕнӕн мадзӕлттӕ сын саразӕм алы аз дӕр. Исты ӕртӕ сырддзӕвӕны фсымӕрон ингӕн мӕ сын. Фарӕстӕм мӕй кӕддӕриддӕр ба банывыл срӕсугъд кӕнӕм уыцы сӕ ном ссарӕм. Бузныг. Науи Раздзоджы Рахизфарсы районы зындгонд у уымӕй, ӕмӕ дзы Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕрмӕст Зӕронд Бӕтӕхъойы рацыди ӕртӕ Советон Цӕдисы хъайтары. Уыдон сты Плиты Иссӕ, Бзарты Георги ӕмӕ Ходы Константин. Нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой уыцы хъӕу дӕр. Хъӕбатырты хъӕуӕй схонӕм нӕ, ӕмӕ нын бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд ӕрмӕг, ӕмӕ уымӕ дӕр бакӕсӕм хорзӕхӕй. Табуафси видео. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуккаг Сартуаты Мысосты йӕ кӕстӕртӕ нӕ рох кӕнынц. Уӕдӕй абонмӕ кӕд 700 азӕй фылдӕр рацыди, ӕмӕ уӕды сабитӕ ныр сӕхӕдӕг хӕдзары хистӕртӕ систы, уӕддӕр сӕ зӕрдыл дарынц сӕ фыды фӕлгонц. Мысосты фырт Георги абоны хуызӕн хъуыды кӕны, сӕ хӕдзардарӕг хӕстмӕ куыд ацыди, уый. 41 азы фыд хӕстмӕ куы цыд, уӕдӕй абоны хуызӕн хъуыды кӕн, мах дыууӕ стыр мыггаг не стӕм, дыууӕ, ӕртӕ цыппар хӕдзары йеддӕмӕ не стӕм, Сартуатӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма нӕ тӕккӕ фарсмӕ дӕр нӕ дӕле Сартуатӕ цардысты. Ӕмӕ уыдонӕй дӕр дыууӕ, дыууӕ, дыууӕ цыди хӕстмӕ. Ӕмӕ уым сарайы хъуыды кӕн, афтӕ рӕсугъд сара ӕвӕрд ӕмӕ уым ӕцӕг бандӕттӕ, фӕлӕ зӕххы кӕттагтӕ ӕмӕ уым тъӕпӕн бадынц, ӕмӕ ӕз дӕр кӕйдӕр хъӕбысы бадтӕн. Ӕмӕ мӕм дӕ харбыз заман уыд, харбызы кусок мӕм радтой, мӕ хой хӕрын, уыдон та лӕгтӕ куыд вӕййы, афтӕ бадтысты. Хсӕз азты хъӕуы хӕрдгӕ чи зыд, уыдон ӕмӕ слӕууыдысты, хом бричкӕйы лӕугӕ ӕмӕ ныззарыдысты. Мӕ мах дӕр сӕ фӕстӕ дӕлӕ хъӕуы мбисмӕ цыдыстӕм, ӕмӕ сӕ афтӕ афӕндараст кодта. Мысостӕн ма уыди дыууӕ фсымӕры Тебол ӕмӕ Хазби. Хазби бинонтӕ скодта, фӕлӕ хӕстмӕ ацыди. 1942 азы бинонтӕн гӕххӕтт барвыстой, сӕ фырт ӕбӕрӕгӕй кӕй фесӕфт, уый тыххӕй. Уӕды цаутӕ Георги куы рхъуыды кӕны, уӕд ӕнӕбары йӕ цӕстытӕ доны разилынц. Фыццаг извещение мӕ фыдӕфсымӕрӕй Ерос Хазби, зӕгъгӕ, ӕмӕ афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ почтальон мӕнӕ ам нын ну хӕдзар ӕндӕрхуызон уыд ӕмӕ чызг дӕр стӕй йӕ уат уататы чызг уыди, Ленӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ писмо райста ахӕм, уӕд цӕй къонверт уыди, ахӕм мӕнӕ ӕртӕтигъон писмо ӕмӕ кӕсе, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ахӕм хӕдзарӕй рацӕуон, мӕнӕ ахӕм бӕрзонд тыргътӕм афтӕ ӕртымбылтӕ кодта зӕхх ӕрхауд. Схабар у, зӕгъӕм, дам, Хазби нал и, зӕгъӕм, афтӕ мӕн нӕй. Скӕугӕ кӕуын радзырдта. Хазби хъӕбатырӕй фӕмард. Хӕдзары хистӕр Мысост йӕ саутӕ дӕр нӕма систа, афтӕмӕй ме фсымӕры маст исынмӕ цӕуын, зӕгъгӕ, фӕцыд хӕсты быдырмӕ. Нал сыздӕхт Мысост дӕр йӕ райгуырӕн къонамӕ. 1944 азы фӕмард Севастополы цы карз хӕст цыд, уым. Йӕ фыды фарн рӕсугъдӕй хӕццӕ кӕны Сартуаты Георги. Хъӕуы дзырддзӕугӕ ӕмӕ фӕрнджын бинонты фырт, бирӕ азты кодта ӕхсӕнадон куыст. Йӕ фыдӕн цы нӕ бантыст, уый скӕныныл йӕхицӕн хӕсыл банымадта ӕмӕ йын уайгӕ дӕр ракодта. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы Георгийы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм Рахизфарс районыл. Администрацийы разамынды номӕй махӕн не студийы ис Токты Сосланбег, стӕй нӕ иннӕ уазӕг та у Раздзоджы администрацийы сӕргълӕууӕг Зозиаты Чермен. Кӕдӕм исты фарстытӕ ӕмӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕд ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ, телефон уынут уӕ экрантыл. Уӕ хорзӕхӕй ӕрбадзурут, раттут уӕ фарст ӕмӕ нӕ уазджытӕ бацархайдзысты сымахӕн дзуапп раттын. Рахизӕм уӕд афтӕмӕй нӕ фарстытӕ адӕм кӕй ӕрбарвыстой, уыдонмӕ. Сослан, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Беслӕны цалцӕггонд хъуамӕ фа районы сӕрмагонд сӕйраг клиникон рынчындоны. Ныртӕккӕ дзы куыстытӕ куыд цӕуынц? Ацы аз байдыдтой куыстытӕ йӕ цалцӕг кӕнын уавӕртыл. Уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕй зынц мӕнӕ точы хабӕртты отопленийы хабӕрттӕ доны хӕтӕлтӕ ивыныл, уымӕн ӕмӕ тынг ӕдзӕллаг хуызмӕ ӕрцыдис. Ӕмӕ йӕ къаддӕр дӕр хай нӕу, фӕлӕ йӕ ӕппӕт галуан цалцӕг кӕнынц, кӕцыдӕр хай уал кӕнынц. Ныл тынг архайд цӕуы, мӕнӕ афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ фӕуа. Ма куыд ӕй зӕгъон, йӕ сыгъдӕгдзинад нӕ, фӕлӕ ма йӕ пайда дӕр фылдӕр уыдзӕнис, ӕмӕ дзы адӕм сӕхи ӕнцондӕр куы хатой, зӕгъгӕ, куы бацӕуай агъуыстмӕ ӕмӕ дзы сыгъдӕг куы уа. Йӕ рухс дӕр хорз куы уа, стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сынтӕджытӕ дӕр ивгонд ӕрцӕудзысты. Мазер цӕуын цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ уӕд рынчынтӕ кӕм вӕййынц? Рынчынтӕ иннӕ галуанмӕ уал акодтой. Мӕ дзы ногӕй исты уыдзӕн ног цалцӕггонд бӕстыхайы? Уымӕн бӕлвырд ницы зонд раст Хорз, уӕдӕ науимӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй сараздзысты ма дзы ноджыдӕр дыууӕ рӕвдауӕндоны Беслӕны, нӕ? Цавӕрдӕр цирк нырыккон технологитӕм гӕсгӕ арӕзт там уыдзысты, уый тыххӕй дӕр кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй? Цирк уымӕн ницы зонын, фӕлӕ мӕнӕ 16 азы, 2016 азы ермӕ архайы администрациолмӕ Беслӕны хъӕуы, нӕ фӕлӕ ма иннӕ хъӕу, районы иннӕ хъӕуты дӕр арӕзт ӕрцӕуой сабирӕвдауӕндӕтты хӕдзӕрттӕ. Ӕруадзы мӕнӕ дыууӕ аразынц, уый у Широкий уынг ӕмӕ Менделеевайы уынг, уый уӕлдайдӕр сты Беслӕны хъӕу. Арӕзт цӕуынц фарон ермӕ, фтӕсӕм азы ермӕ. Ма ацы аз кӕронмӕ фӕуыдзысты. Цал бынатӕн нӕй, куы зӕгъон, уыдысты 102 бынатӕн алы рӕвдауӕндон дӕр. Хцайы сты иу милуан, на, 100 милуан дун 4 мины афтӕ куыддӕр сты сӕ аргъӕй. Мын ӕрдзы цы куыстӕ цӕуы, уый мидӕгӕй кӕнынц къултӕ, цар ӕмӕ сӕйрагдӕр бындурвӕрд уыдон уыцы куыстӕ фесты. Мӕнӕуый та Беслӕны ахӕм сывӕллӕттӕ бирӕ рады чи лӕууы. Мӕйыр ацы дыууӕ рӕвдауӕндоны куы сцӕттӕ уӕддӕр рад нӕма фӕуыдзӕн. Уыдон дӕр конд цӕуынц, мӕнӕ зӕронддӕр чи сты, мӕнӕ йӕ спайда кӕнынмӕ чи нал сбӕззыдис, ахӕм сабидӕттӕ чи уыдысты, уыдон ныхмӕ амад цӕуынц. Уыдон та хӕлд ӕрцӕудзысты. Ма ӕвӕццӕгӕн уӕд хъуыды кӕнут, иннӕ сабитӕн та къордтӕ кӕм байгом кӕнын? Уӕддӕр ма архайӕм, уымӕ ма дзы номхыгъдмӕ радтам, мӕнӕ арӕзтадмӕ архитектурӕйы министрад чи сты, уыдонимӕ иумӕйагӕй, цӕмӕй дарддӕр рӕзты мидӕг ма нын Уӕрӕсе уыцы фадат радта ӕмӕ фылдӕр сабидонтӕ саразӕм. Хорз. Сослан, ӕрбарвыстой нӕм ахӕм фарста. Беслӕны Дзӕрӕхохы фырты уынджы иуӕндӕсӕм В хӕдзары адӕм балыгъдысты ног хӕдзармӕ. Зӕронд кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй уыцы программӕмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ сӕ кӕрт у базилинаг, зӕгъынц цӕрджытӕ. Пъадвалтӕ сты уымӕл, сывӕллӕттӕн дзы нӕй хъазӕн фӕз. Сӕрды та, зӕгъынц, хӕдзары фӕстӕ ис зӕронд арӕзтӕдтӕ ӕмӕ, дам, уырдыгӕй кӕлмытӕ бырынц, стӕй дзы нӕ хӕдзар куыйтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис кӕртыты. Ирадонӕн сӕ хъуыддаг куыд лыггонд цӕудзӕн? 15 азы балыгъдысты цӕгӕйдӕр афтӕ уыцы хӕдзармӕ цӕрджытӕ. Балыгъдысты Беслӕны цӕрджытӕ дӕр, стӕй Цӕлыччы цӕрджытӕ. Сӕ кӕрты афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ ӕвзӕр кӕрт у, йе дзы нӕй дзы хъазӕн фӕз дзы нӕй. Йӕ бынат ахӕм уыд, асфальт дзы ис, кӕрты мидӕг ис. Йӕ бацӕуӕн нӕй, зӕгъдзынӕн, раст зӕгъдзынӕн, йӕ бацӕуӕнмӕ нӕй, фӕлӕ сӕрмагондӕй кӕрты асфальт ис, бадӕн бынӕттӕ дӕр дзы ис. Хъазӕн фӕз дзы нӕй сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ мӕнӕ ног программӕ чи у, Единый Россия-йы программӕ, уымӕ гӕсгӕ ацы аз араздзыстӕм ӕввахс уым сӕ кӕрты нал, фӕлӕ ӕввахс араздзыстӕм сквер. Кӕм уыдзӕнис сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз дӕр, стӕй спорты фӕз дӕр. Афтӕ куы зӕгъон, уӕд гыццыл дӕр нӕ уыдзӕни уыцы сквер. Уыдзӕнис 46 соток. Ӕдӕппӕтмӕ дзы бӕлӕстӕ сагъд дӕр уыдзӕни, къутӕртӕ сагъд дӕр уыдзӕни, цъӕх нау дӕр дзы уыдзӕнис, уӕдӕ дзы къахӕй ауан фӕстӕ дӕр. Мӕ ацы аз байдайдзыстӕм. Ӕмӕ уӕд асфальтӕн та цы? Эр асфальтӕн та Хцайы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ лыггонд ӕрцӕудзӕнис, уымӕн ӕмӕ эр 16 ӕмӕ азы мидӕг скодтам уынгтӕ, кӕртытӕ уыйас нӕ зӕгъдзынӕн, уынгтӕ скодтам 10 километрмӕ ӕввахс. Уӕддӕр сӕйрагдӕр нысан уымӕн дӕттӕм ӕмӕ нӕ сабидӕттӕ, стӕй скъолайы бацӕуӕнтӕ куыд сцалцӕг кӕнӕм, уыцы фӕндӕгтӕм уал кӕсӕм. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыцы фӕндӕгтыл цӕуынц, машинӕтӕ дӕр уыцы фӕндӕгтыл цӕуынц ӕмӕ сӕ Ныр нын уый ацы хӕдзары цӕрджытӕ куыд загътой, тынг рагӕй, дам, тыхсӕм ацы фарстайы, стӕй кӕмӕ хауынц, администрацимӕ хауынц, нӕ районы администрацимӕ, нӕ уымӕ ацы хӕдзар ис уӕ бӕрны. Ӕмӕ сӕм цыдӕриддӕр фарстытӕй уыдонимӕ хъуамӕ цӕуой сымахмӕ, фӕлӕ, дам, зӕгъынц, лыггонд нӕ цӕуынц уыцы хъуыддӕгтӕ. Германы сӕ хӕдзар фӕстӕ кӕй кой кӕнут, ома, зӕгъгӕ, дзы хӕлддзаг галуантӕ ис, уыдонӕн се мбис кӕйдӕр сты. Хицауад сын ис, гӕххӕттимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ къухты сты уыцы гӕххӕттӕ. Ӕмӕ махӕн администрацийӕн уыдон нӕхи бон райхалын нӕу, цалынмӕ сын сӕ нӕхирдӕм нӕ райсӕм, уӕдмӕ. Ма сӕ уымӕ уыцы хӕдзӕрттӕ ӕрмӕстдӕр тыхсынц, кӕлмытеттӕ дам дзы бырынц. Ӕрмӕст кӕлмытеттӕй нӕу, фӕлӕ ма мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ дӕргъӕй-дӕргъмӕ лӕууынц мӕсты хӕлӕтдзаг, ӕрмӕст хӕлӕтдзаг не сты, ныккалдысты. Мӕ тынг ныфс хуыз у. Дӕ рудзынгӕй куы ракӕсӕм, уыцы администрацийы разамынд ницы сӕ бон. Архайӕм. Ӕрдзы мӕнӕ се мбис нӕ зӕгъын никӕй сты. Мӕ уыдон айсын у бирӕ цыдӕртӕ нӕ хъӕуы, уыдон лыггонд ӕрцӕудзысты ныхӕсты, фӕлӕ куыд ӕй зон, иу кӕйдӕр у, иннӕ кӕйдӕр нӕу. Мӕ сӕ рӕстӕмбисӕй нӕ халдзӕн, афтӕ нӕ иумӕйаг цы айсын хъӕуы. Ма сын ироды куыд зӕрдӕ куыд бавӕрӕм, кӕд дзы райдайдзысты ӕрусы ӕппӕт куыстытӕ? Кӕртмӕ базилын, пъадвал дӕр бахус кӕнын, уымӕл дам дзы у. Дон дзы сӕмбырд вӕййы, зӕгъынц, пъадвалты. Йӕ пъадвалмӕ ныхиздзыстӕм. Мын аукционтӕ кӕнӕм, цӕмӕй сын управляющий компанимӕ цы зыуа, ууыл. Уый дӕр сын нӕма Уый дӕр сын нӕма. О. Дом же твой, о, управляющий компанимӕ цы же куы ӕнӕмӕнгӕй уыцы фарстатӕ лыггонд цӕудзысты семӕ. Хӕдзармӕ хъуамӕ исти зила. Цӕрӕг йӕхи хӕдзармӕ зилы, йӕ фатермӕ зилы. Ӕппӕт хӕдзармӕ нӕ базилдзӕнис. Вӕййы ахӕм цӕрджытӕ мӕм хиц рацӕуынц, иумӕйаг рацӕуынц, мӕ ӕфснайгӕ дӕр бакӕнынц, цалцӕг дӕр ӕй кӕм хъӕуы бакӕнынц. Сослан, мӕнӕн цавӕр ӕмгъуыд загътай, кӕд райдайдзысты куыстытӕ? Мӕнӕ ацы хӕдзармӕ цы фарстатӕ сӕм и, уыдоны лыг кӕныны. Ома мын йӕ аукционтӕ цӕуынц. Фӕлладуадзӕны фӕзы кой нал кӕнӕм. Ӕргъоны хӕдзарӕн аукцион кӕнӕм ууыл, ӕмӕ дзы ТСЖ йӕ управляющий компани хӕстӕгдӕр мӕйты. Ӕртӕ хатты уже ралӕвӕрдтам уыцы аукционтӕ. Мӕ дзы ничи бацӕуы. Стӕй дарддӕр цӕудзӕнис фыст цӕрджытӕм, ма сын зӕгъдзыстӕм, зӕгъгӕ, уӕхӕдӕг скӕнут товарищество собственников жилья. Хорз, ацы фарстам уӕд мах нӕ хъус дардзыстӕм, цы уавӕр сты, уымӕ. Куыд нын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ис телефонӕй ӕрбадзурӕг ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Дӕ изӕр хорз? Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм, кӕд гӕнӕн уӕд дӕхи бацамон ӕмӕ дӕ фарста. Алло. Алло, изӕр хорз уӕд. Дӕ изӕр хорз. Хъусӕм дӕ, о. Зӕгъ, ӕз Таймуразӕн Ксойты, ӕмӕ мӕм иу фарста ис сымахмӕ мӕнӕ. Хъусут мӕ? Хъусӕм дӕ, о. Мӕнӕ ӕрдӕбон Беслӕны тыххӕй дзырдтат, скачкӕты тыххӕй. Мӕ мӕм фӕкастис ӕмӕ зӕгъын, куы бафӕрсин, кӕцы бон уыдзӕнис, о, ӕмӕ билеттӕ хъӕудзӕн ӕви нӕ ӕлхӕнӕн ӕви куыд уадздзысты уырдӕм? Хорз, бузныг дӕ фарстайӕн. Сослан, иу хатт ма цы нӕ зӕгъӕм? Ацы мӕй зӕрдӕвӕрӕны мӕй уыдзысты скачкӕтӕ, дугъ кӕнын уавӕртӕ, уыдзысты ӕртындӕсӕм боны. Ӕрдзмӕ гӕсгӕ. Ӕртындӕсӕм майы ма билеттӕ уыдзысты лӕвар. Лӕвар. Табуапси. Хорз, ноджыдӕр ма куыд ист фарстайы, цы уӕ тыхсын кӕны социалон фарстатӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон, культурон, спортивон, ма афтӕ дарддӕр табуапси сӕрмагондӕй сымах тыххӕй мах ӕрбахуыдтам адӕмы ӕмӕ уым кӕд фарстытӕй уӕд сӕ уӕ бон у раттын не студийы уазджытӕм. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм иннӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый та у Цӕлыккӕй, стӕй Заманхъулӕй. Табуапси кӕсӕм экрантӕм. Цӕлыччы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ культурӕйы хӕдзар кӕронмӕ цалцӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Бирӕ азты дӕргъы тынг ӕдзӕллаг уавӕр ис. Уӕвгӕ йын фарон йӕ сӕр аивтой, фӕлӕ къултӕ раздӕрау сты базилинаг. Фароны сӕр нын баивтой нӕ галуаны сӕр. Алцыйас, ӕвӕццӕгӕн, нӕхъӕнӕй цалцӕггонд не рцӕудзӕн, фӕлӕ нӕм бауадздзысты хъарм. Мӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы нӕ галуаны дуӕрттӕ куыд байгом уой ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ аивады къордтыл сӕхи куыд ирхӕфсой, нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм. Кӕд культурӕйы артдзӕсты змӕст у, уӕддӕр йӕ куыст иу бонмӕ дӕр нӕ уадзы. Ис дзы алыхуызон аивадон къордтӕ. Такаты Зӕринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ архайынц иу агъуысты. Разы уал сты къуындӕг рӕтты дӕр кусынмӕ. Культурон къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц заманхъуйлӕгтӕ дӕр. Культурӕйы галуаны раздӕры бынаты конд ӕрцыд мӕзджыт. Уӕдӕй нырмӕ сӕ фысым у хъӕуы астӕуккаг скъола. Фӕлӕ нӕм уӕддӕр сарӕзтам нӕхи культурӕйы къуым. Хӕм мын тынг баххуыс кодтой нӕ хъӕуыхицау Хуыгаты Олег, Мамсыраты Таймураз ӕмӕ нын радтой фӕрӕзтӕ, цӕмӕй мӕнӕ цы бынаты стӕм, уый райрӕза. Сывӕллӕттӕ арӕхстджынӕй архайынц кафджыты ӕмӕ сывӕллӕтты театралон, стӕй адӕмон инструментты къордты. Бирӕ кады гӕххӕттытӕ сӕм ис алыхуызон фестивальтӕй ӕмӕ конкурстӕй. Ӕрӕджы сын хицауад зӕрдӕ бавӕрдта, зымӕгмӕ сӕ культурӕйы хӕдзар конд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Иу хабар ма нӕм ис ой, ӕмӕ нӕм уыдис уӕлӕ нӕ зӕронд клубы музей. Хиосы музей йӕ дзаумӕттӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕй, се рдӕг сын ӕрӕмбырд кодта культурӕйы хӕдзар, стӕй ма ход нӕм уыдис Козырты Надифӕ ӕмӕ Карсанаты Файзилӕтчӕгы ахуыргӕнджытӕ Надежда Михайловна ӕмӕ загътой, мах дӕр скъолайы куы скӕниккам, зӕгъгӕ. Стӕй сӕ уыдон фӕстагмӕ уыдон дӕр схастой мӕнмӕ ӕмӕ иууылдӕр сты Хиосы дзаумӕттӕ Германы хӕцы сценӕйы бын ӕвӕрд уымӕн ӕмӕ сӕ равӕрын, рацаразын нӕ бон нӕу. Заманхъулы истори хъӕздыг у алы цаутӕй. Уымӕн ӕвдисӕнтӕ мӕнӕ ацы дзаумӕттӕ. Хъӕуы цӕрджытӕй сӕ хӕдзары дзаумӕттӕ ардӕм бирӕтӕ бахастой, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ мыггӕгты истори хуыздӕр хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн. Уӕртӕ цы дурын ын уыдтой, у Хъуысаты Беслӕны ӕрбарвыста, куы базыдта, уый дӕр мӕнӕ ахӕм дзаумӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм, уӕд. Мӕнӕ ахӕмтӕ ис ӕртӕ. Ӕртӕ бандоны мӕ йӕ та ӕрбахаста Хосонты Рамазанатӕй. Ӕмӕ хёй дӕр цы зӕгъын, рӕстӕг цӕуы ӕмӕ царӕвӕрд уыдысты ӕмӕ сӕ ӕриста ӕмӕ хой дӕр йӕ лӕвар бакодта хӕрдӕм. Сывӕллӕттӕ нын ӕхсызгонӕй равдыстой сӕ дӕсныйад. Скъолайы кусджыты фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуой культурон цард фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Горӕты скъоладзаутӕн сӕ уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр вӕййынц, ӕмӕ районы бӕллынц, цӕмӕй сӕ хъӕуӕн сывӕллӕттӕ цауддӕр ма уой, уымӕ. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Ылбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Нӕ уый адӕмы фӕнды цӕуын культурӕйы ардзӕстмӕ, фӕлӕ сын федтам сӕ уавӕртӕ, нӕ? Къултӕ, хӕфтытӕ, бандӕттӕ дӕр уыцы ӕфхӕрд, цыдӕр талынг агъуыстытӕ. Йер дзы хӕстӕг рӕстӕг рухс фӕзындзӕни? Мӕнӕ Цӕлыччы культурӕйы хӕдзар тыххӕй зӕгъдзӕн афтӕ ма культурӕйы министрад чи сты, республикон, уыдон бацархайдтой ӕмӕ 6 милуанмӕ ӕрдӕг снысан кодтой ӕмӕ, зӕгъгӕ, Цӕлыччы культурӕйы хӕдзармӕ сцалцӕг кӕнӕм. Фарон сцалцӕг кодтам йӕ галуанӕн йӕ цар, ӕнӕхъӕнӕй ивд ӕрцыдис. Стӕй кӕцыдӕр агъуыст иу. Ацы аз байдайдзысты мӕнӕ уый дӕр ацы мӕй байдайдзысты архайынмӕ, цалцӕг кӕм байдайдзысты, галуантӕ галуан нӕхъӕнӕй, ома йӕ алы агъуыст цалцӕггонд ӕрцӕудзӕнис. Нӕ йыл бацархайдзысты. Ерманы Заманхъулы тыххӕй та зӕгъдзӕн, афтӕмӕй дӕр та культурӕйы министрад чи сты республикӕйы, уый аукцион радтой, балӕвӕрдтой ӕмӕ йӕм ӕмбырд ӕрцыдис ацы аз. Ӕмӕ йӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цыппурсымӕймӕ фӕуыдзысты арӕзт. Йӕ кӕцыдӕр хай ӕнӕхъӕнӕй йӕ нӕ фӕуыдзысты, уымӕн ӕмӕ рӕстӕгмӕ дӕр уыйас рӕстӕг нӕй, ис цыдӕр фӕрӕзтӕ, цӕмӕн йӕ къуламайӕн дӕр цыдӕр ӕгъдау ис. Мӕ цы уыдон дӕр, уыдонмӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ нудӕсӕм азӕн йӕ кӕронмӕ фӕуыдзӕнис нӕхъӕнӕй амад. Мӕ дзы уыдзӕнис сценӕ дӕр, уӕдӕ 200 адӕймагӕн бадыны бандӕттӕ. Сӕ музейы экспонаттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уырдӕм хаст ӕрцӕудзысты ӕмӕ сын афтӕ нӕ зӕгъын, мӕхицӕнӕй дӕр агъуыст уыдзӕнис, фӕлӕ сын ӕнӕмӕнгӕй ард ӕрцӕудзӕнис. Хорз, уӕд ма бакӕсӕм иннӕ видеоӕрмӕгмӕ дӕр, уый та у раздзогӕй, табуафси. Бакӕсӕм. Гыццыл хъӕуӕн, дам, йӕ лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр гыццыл вӕййынц. Куыннӕ стӕй. Райсӕм ма раздзог. Дыууӕ уынджы йеддӕмӕ дзы нӕ, фӕлӕ йӕ цӕрджыты тыхсын кӕнынц алыхуызон фарстатӕ. Дон, фӕндӕгтӕ, ӕхсӕнадон транспортимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ. Уыдон зонгӕ цавӕр хъӕуккагӕн не сты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм риссаг фарстатӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ у культурӕйы хӕдзары фарста. Ирон ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдау, ирон ӕвзаг, сыгъдӕг ирон ӕвзаг, уыдон ма сты мӕнӕ сыгъдӕгӕй хъӕуты хъӕуты фӕсвӕд хъӕуты. Йемӕ нӕ фӕнды уыдон дарддӕр дӕр нӕ фӕстӕ чи уыдонмӕ куы ахӕццӕ кӕниккам, уой, ӕмӕ стыр ахъаз уымӕн у культурӕ. Ӕмӕ нӕм ӕртӕккӕйы рӕстӕджы нӕй культурӕйы хӕдзар. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нын уый тыххӕй баххуыс кӕной. Хъӕусоветы иу ран ӕрбынат кодтой пост дӕр ӕмӕ библиотекӕ дӕр. Ам ис хъӕуы культурӕйы хӕдзар дӕр. Уыдӕттыл хъӕуы цӕрӕг ахуыр у. Фӕлӕ сын ӕнцой нӕ дӕтты хӕдзӕрттӕм доны взӕр кӕй цӕуы, уый. Къуылымпыдзинӕдтӕ йафынц Гусаты фсымӕрты уынджы цӕрджытӕ. Сывӕллӕттӕ, зӕрӕдтӕ ӕмӕ рынчынтӕ кӕм ис, уыцы бинонтӕ удхарӕй мӕлынц, хъаст кӕнынц адӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуыхицаумӕ сӕ курдиат бахастой, фӕлӕ сӕм уый йӕ хъус нӕма ӕрдардта. Раздзоджы цы амбулатори ис, уым дохтыр фӕкусы ӕрмӕст сабаты. Иннӕ бонты дзы вӕййы медицинон хо ӕмӕ бӕлвырд медицинон лӕггӕдтӕ кӕнын нӕ зоны. Фӕнды мӕ нӕ хъӕуы ис медицинон кусӕг, кусы тынг хорз, разы стӕм йӕ куыстӕй Дагузаева Ира, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын хъӕуӕн йӕхи мидӕг кӕной махӕн капельницӕ, цӕмӕй Беслӕнмӕ ма цӕуӕм, фӕндӕгтыл ма фӕстиат кӕнӕм, уый тыххӕй. Раздзоджы цӕрджыты фылдӕр хай ацӕргӕ адӕймӕгтӕ сты. Кӕм сӕ хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс бахъӕуы, кӕм та хостӕ. Ӕмӕ сӕ тыхст рӕстӕджы ӕххуысмӕ кӕмӕ згъорой, хатт уый нӕ вӕййы. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстон ТВ. Чермен, ӕрбахӕццӕ стӕм раздзоджы фарстатӕм дӕр. Байхъуыстам ӕй нӕ адӕмы бирӕ фарстатӕ хсӕн кӕны, фӕлӕ нын рӕстӕг афтӕ бирӕ дӕр нал ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбыртӕй нӕ. Дыууӕ минутмӕ цы радзурӕн и, уый ӕппӕт фыццагдӕр доны фарста. Нӕй, дам, Гусаты ӕфсымӕрты уынджы дон, ӕмӕ дзы адӕм тыхсынц уыцы хъуыддагӕй. Ер раст куы зӕгъӕм, уӕд цӕргӕбонты мах хъӕуы дон никуы уыди. Фӕлӕ мӕнӕ ер 2017 азы фӕныгдон нӕм скодтой республикӕйы хицауад. Модӕй абонмӕ донхъуаг не стӕм, афтӕ зӕгъӕн ис, хъӕбӕрӕй ис афтӕ зӕгъӕн. Фӕлӕ кӕм нӕ вӕййы къуылымпытӕ. Нӕ уый афтӕ зӕгъын, цыма дам дзы ӕппынӕдзухдӕр нӕ вӕййы. Искуы дам иу хатт рацӕуа, Гусаты уынджы сӕрдыгон та бынтондӕр иу 15 хӕдзары, ӕндӕр иннӕ хъӕуты, иннӕ сыхты алы ран дӕр ис дон, фӕлӕ йом къуылымпыдзинад дзы къуылымпыдзинӕдтӕ ййафы, уомӕ сӕ ӕртӕккӕ нӕм ис дон. Абоны бон махмӕ ис дон парахатӕй. Алы хӕдзармӕ дӕр тӕккӕ бацу, мӕ экрантӕй дон ракӕлдзӕн. Уый, куыд загътой, уый дӕр раст у, о, хъӕухицау хъус нӕ дары, уый та уже раст ныхас нӕ. Уый же тӕригъӕд ныхас у. Зӕйргомӕй зӕгъ та уже тӕригъӕд ныхас. Чи загъта уый? Уӕд нӕ цӕрджытӕй уыцы фарста кӕй тыхсын кӕны, уымӕн йӕ бон у ног ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, мах уыцы хъуыддаг ногӕй раиртасдзыстӕм, уымӕй уӕд равдисдзыстӕм ӕмӕ радзурдзыстӕм. Нӕ Ирины хъуыддаг иу агъуысты, иу бӕстыхай сты пост дӕр, библиотекӕ дӕр. Уыцы хъуыддаг Хъӕусовет, о, иууылдӕр сты сельсоветы, библиотекӕ дӕр, почта дӕр, связь дӕр, иууылдӕр иу ран сты, уымӕн ӕмӕ сын... О, афтӕ нӕ уый бирӕ хъӕуты у. Кӕм уой, уый сын нӕй, бынат сын нӕй. Ӕппӕты тынгдӕр та сӕ тыхсын кӕны доны фӕрсты. Нӕ амбулаторийы дохтыр кӕй нӕй, уый, ома, дам, вӕййы ӕрмӕстдӕр къуыри иу хатт ӕрбацӕуы, иннӕ бонты та дзы вӕййы медицинон хо. Момӕн йӕ бон цавӕрдӕр лӕггӕдтӕ кӕнын нӕу. Уыцы дохтырӕн нӕй ссарын? Йе дохтыр, уый та уыцы фарстатӕ та лыг кӕны ӕцӕгӕн Минздрав сӕ ӕмбары. Сымах уыцы фарста министрадмӕ ӕрвыстат? Алчидӕр ӕй зоны. Нӕ, нӕ, хъӕуы разамынд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадмӕ йӕ курдиат ӕрвыста, дохтыр нӕм нӕй, зӕгъгӕ. Дохтыр иу хъуыддаг у, фӕлӕ амбулатори дӕр нын цалцӕггӕнинаг у. Нӕй дзы условитӕ. Мӕнӕ хуымӕтӕг капельницӕ кӕм скӕной, дӕр дзы афтӕ зӕгъӕн ис нӕй. Мӕ хицауадмӕ хастгонд ус фарстамӕ. Ӕвӕццӕгӕн алыг кӕндзысты, зӕй афтӕ ӕмбарын. Ӕмӕ уӕд дохтыры тыххӕй дӕр загътат? Дохтыр та нын ис ӕртӕ хъӕуӕн иу зӕронд хъӕу, зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу Раздзог ӕмӕ Цӕлыкк. Мӕ иу дохтыр у мӕ иу хъӕу, иу бон иу ран вӕййы, ныр мӕ афтӕмӕй кусы уыцы дохтыр. Расфарста иуылдӕр сты кӕнинаг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ нӕ районы разамынд та уыцы хъуыддаг цӕмӕй банывыл уа, уый тыххӕй саразын. Ӕнӕмӕнгӕй нӕ сӕргълӕуджытӕн хаст ӕрцӕудзӕнис уыцы фарстамӕ. Ӕнӕниздзинады министрадмӕ уыдзӕни фарста лӕвӕрд ӕмӕ алы хъӕуӕн хицӕнӕй цӕмӕй уа, ууыл ӕвӕццӕгӕн бацархайдзыстӕм. Стӕй ма нӕ амбулаторийы кой кӕнӕм ма цыппар хъӕуӕн балӕвӕрдтам такого не зӕгъдзынӕн нудӕсӕм Стӕй дыууынӕм ӕзтӕм, цӕмӕй ног амбулаторитӕ арӕзт ӕрцӕуой хъӕуты мидӕг, уый уырдӕм дӕр хауы Раздзог. Кӕд ивд не рцӕуа, уӕд ын удӕсӕм азмӕ номхыгъды ис Раздзоджы амайынӕн уый Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад чи у, уым. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, кӕд нын ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсой, уӕд Хуыцау зӕгъӕд, мӕ ног аз арӕзт цӕудзӕнис. Хорз, куыд загътон, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ ацы хъуыддӕгтӕ мах нӕ цӕст дардзыстӕм, стӕй цӕрджытӕ дӕр цы тыхсын кӕны, уыдоны хорзӕхӕй дзурут нӕм, фыссут нӕм, ӕрвитут нӕм СМС-тӕ, уӕ бон у номыр цыбыр номырмӕ ӕрбарвитын уӕ фарстытӕ 99 44 40 уый программӕйы фӕстӕ, стӕй къуыри дӕргъы бон кӕд фӕндайы, уӕд. Уыйадыл махӕн нӕ ныхас фӕци, нӕ фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Рахизфарсы районы капиталон арӕзтады управленийы сӕргълӕууӕг Токты Сослӕнбег ӕмӕ Раздзоджы администрацийы сӕргълӕууӕг Зозиаты Чермен. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хӕрзизӕр. Хӕрзизӕр. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ацы адӕймаг, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй иттӕг хорз ӕнкъары ӕрдз. Йӕ зӕрдӕ гом у ногдзинӕдтӕм ӕмӕ йӕ къухӕн тырдзинӕдтӕ уый тыххӕй ӕфты. Зоны аивады, зӕххы ӕмӕ разамынд дӕттыны сусӕгдзинӕдтӕ. Уӕд абон не студийы уазӕг у Цӕлыччы культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Музаты Руслан. Руслан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Куыд загътам, афтӕмӕй культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг дӕ, стӕй дӕ аивадмӕ ӕмхиц. Мӕрдӕбон дӕ разӕй цы уазджытӕ уыдысты Рахизфарс районӕй, уыдон загътой, зӕгъгӕ, Цӕлыччы культурӕйы хӕдзар тагъд сцалцӕг кӕндзысты. Ӕрдӕбонӕй федтам видеоӕрмӕгӕй, цы уавӕры ис, уый. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут уӕдӕ, нӕ? Ног культурӕйы хӕдзар уын кӕй фӕзындзӕн, уымӕй? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕнӕ ацы цалдӕр боны рӕстӕджы сбӕрӕг уыдзӕнис, чи нын архайдзӕнис йӕ цалцӕг скӕныныл. Цыдӕр рӕстӕгмӕ куыстытӕ дзы рцӕудзӕнис ацы аз. Фыццаджыдӕр хъарм дзы куыд уа, сывӕллӕттӕ куы нӕ бауромой сӕ архайдӕй. Ӕрцӕудзӕн дзы ацы аз дзӕбӕх бирӕ куыстытӕ. Хуыцауы фӕндӕй иннӕ афӕдзмӕ та нын загътой, ӕмӕ уже куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕронмӕ базилдзыстӕм. Майыр зымӕджы уӕд афтӕ бамбӕрстон, сывӕллӕттӕ нӕ цыдысты къордтӕм. Ӕр нын фӕстаг зымӕг афтӕ рауадис, ӕмӕ нӕ гыццыл, нӕ, куыд ӕй зӕгъон, нӕ хъармгӕнӕн системӕ базӕронд ис, ӕвзӕр уавӕрмӕ ӕрцыдис. Мӕ иу цасдӕры мидӕг нал архайдтам сывӕллӕттимӕ, хъыгагӕн. Фӕлӕ Хуыцауы фӕнды ацы аз уымӕй дӕр уыцы уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕнис, мӕнӕ бон куыд у, афтӕ та архайдзысты. Руслан, науы хъӕуы кусын ӕнцон нӕу. Нӕ? Зӕгъ-ма, ды куыд ӕрыгон адӕймаг афтӕ нӕ, дӕ бӕрн райстай культурӕйы хӕдзармӕ зилын, кӕсын ӕмӕ йын разамынд дӕттын. Цы дӕ разӕнгард кӕны уыцы хъуыддагмӕ? Фыццаджыдӕр Росхъӕуы цӕрӕг дӕн, уым райгуырдтӕн, уым схъомыл дӕн. Цыдӕриддӕр царды мидӕг базыдтон, уыдон райдайӕн цӕуынц уыцы хъӕубӕстӕйӕ. Мӕхицӕн цы нӕ уавӕртӕ уыдис, гӕнӕн ис йӕ рӕстӕджы, уыдон мӕн фӕнды мӕ абоны кӕстӕртӕн хуыздӕр куыд уой. Кӕд сывӕллон истӕмӕ тырны, уӕд цӕмӕй уайа йӕ хъуыддаг, размӕ цӕуа, хъӕубӕстӕй райдайгӕ. Дӕхи загъдау, хъӕубӕстӕй цард абон зын у, кӕмдӕр цыдӕр хъуаг стӕм абоны бон. Афтид мах хъӕубӕстӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕт хъӕубӕстӕтӕ дӕр. Мӕ архайын хъӕуы, кусын хъӕуы. Раст дын куы зӕгъон, иу цалдӕр азы размӕ куы райстон ацы куыст мӕ къухтӕм, зӕгъӕм, афтӕ, уӕд тынг уӕззау уавӕры уыдыстӕм, тынг уӕззау уавӕры уыдис. Мӕнӕ мӕнӕ нал кусдзӕни, зӕгъгӕ, уыдис афтӕ нӕ культурӕйы галуан. Ӕмӕ нӕ бон цы уыдис, уый базмӕлыдыстӕм. Мӕхи хуызӕн лӕппутӕ дӕр ма разындис, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ нӕм фӕкастысты уыдон дӕр ӕмӕ афтӕ не руагътам бынтон уӕззау уавӕрмӕ. Ӕмӕ нӕм Хуыцауӕн бузныг, нӕ паддзахад дӕр нӕм раздӕхта йе ргом ӕмӕ дзы архайд цӕуы. Науӕ дӕ уӕзданӕй загътай, фӕкастысты, зӕгъгӕ, куыдӕй зонын, афтӕмӕй ма ныр дӕр уӕхи хардзӕй нӕ, стӕй де мцӕдисонтимӕ цавӕрдӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнут культурӕйы хӕдзары. Уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн ӕй хӕсыл нымайыс ӕви, ӕви дӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъы? Ӕртӕккӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, паддзахады къухты, фӕлӕ ахӕм цыдӕр лыстӕг куыстыты йеддӕм никӕмӕ никӕмӕ ницы фаг у, нӕхӕдӕг сӕ бакӕнӕм, кӕм къухтыхӕй, кӕм цыдӕр нӕхи хцайы фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ куы райдыдтам архайынмӕ, куы бамбӕрстон, ну, нӕй, зӕгъгӕ, зӕгъӕн ис, иуырдыгӕй дӕр ницы цӕуы, иннӕрдыгӕй дӕр ницы цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг кусын куы райдай, ма дӕ ныфс истӕмӕ бахастай, уӕд дзы куыст хъуамӕ равдисай. Ничи дӕ фӕрсы, куыд, куыд дын у, цы дын у, зын дын у, зын се ппӕтӕн дӕр у, архайын хъӕуы. Ӕмӕ гӕнӕнтӕ уыдис, уӕд хуыздӕр, мӕхи уавӕр дӕр хуыздӕр уыди, мӕхи гӕнӕнтӕ дӕр ма мӕ бон куыд уыдис, афтӕ фӕкастӕн, кӕм дуар аивынӕй, кӕм цӕмӕй. Фӕсивӕд ой федтой лӕппутӕ, дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм ис, кӕцытӕ мӕм чи йӕ къухы тыххӕй, чи хцайы фӕрӕзтӕй гыццылгай-гыццылгай фӕкастысты. Кӕд гӕнӕн уыд иу цалдӕр лӕппуйы ном дӕр зӕгъон, цӕмӕй адӕм дӕр зоной. Уыдон иуылдӕр сты нӕхи хъӕуы цӕрджытӕ. Алыккаты Сослан фӕкастис нӕм дзӕбӕх, Хӕмӕтхъуаты Руслан, Карсанаты Алик, Джаджиты Виктор. Бахатыр мын кӕнӕд, кӕй ном не рхъуыды кӕнон ӕртӕккӕ, фӕлӕ ис ахӕм фӕсивӕд, фӕкастысты нӕм ӕцӕгӕй, зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ сӕм куы баулӕфын истӕмӕ, уӕд мын нӕ никуы ничи ницӕмӕй фӕзӕгъы, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Руслан, йе рдзырдӕн зӕгъӕм, ӕмӕ дӕм бартӕ фылдӕр куы уаид, нӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, уӕд хъӕуы цаив ис? Ӕвӕццӕгӕн, хъӕубӕстӕйы царды абон алцыдӕр йӕ фылдӕр ивинаг у. Фыццаджыдӕр дзы куысты уавӕр хъуамӕ уа. Куысты уавӕр ӕмӕ кусгӕ куы кӕна адӕймаг, уӕд, уӕд иннӕ ивддзинӕдтӕ сӕхӕдӕг сабыргай ӕрцӕуынц. Алырдӕм дӕр цард хуыздӕр кӕны. Мӕ бинонты дзӕбӕх куы уа, куыст куы уа, мӕ бинонты куы ницы хъуаг уой, уӕд сӕ алыварс дӕр сӕ бон у сӕ цӕст фӕдарын алырдӕм дӕр, хъӕумӕ дӕр, иуырдӕм дӕр, иннӕрдӕм дӕр ӕмӕ гӕнӕнтӕ куы уаид, зӕгъгӕ, зын, зын у, гӕнӕнтимӕ дӕр бирӕтӕ нӕ сарӕхсынц царды мидӕг. Фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ куысты уавӕр хъӕубӕстӕй хъуамӕ уа адӕмӕн. Цӕмӕй сӕ райсом бон цӕуӕд ис бафӕрсӕн, фӕлӕут ма ма цы кусӕг стут, уӕ сывӕллӕттӕ ӕддейы цӕмӕн сты, ам чъизи цӕмӕн у, иуырдыгӕй афтӕ цӕмӕн у. Уӕд сӕ ис бафӕрсӕн цӕмӕйдӕрты, фӕлӕ адӕймаг йӕ хӕдзары мидӕг дӕр ын зын куы вӕййы, йӕ сывӕллӕттӕ хъомыл кӕныны тых дӕр ӕм куы нӕ разыны, уӕд цы хъуамӕ кӕна, уӕд алыварс дӕр, нӕ алыварс дӕр афтӕ хабар цӕуы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куы архайӕм сабыргай, уӕд уӕддӕр хъӕубӕстӕйы адӕм сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ райсом бон хъӕубӕстӕйы фӕстӕ. Мӕ йӕ Хуыцауы фӕндӕй зӕгъдзыстӕм мах нӕ ныхас, афон та ӕрцӕудзӕн. Хуыцау зӕгъӕд, науи хъӕуы цард ӕнцондӕр куы уайд, уӕд иу дӕр горӕтмӕ нӕ ралидзид. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Мӕ горӕтмӕ дӕр фыццаджыдӕр куысты фӕдыл лидзынц, ӕвӕццӕгӕн, адӕм. Алчи алчи йӕхи бар куы баззайӕд нӕ сарӕхсы царды мидӕг. Уымӕ гӕсгӕ та ни паддзахад, цӕмӕй нӕ хъӕуы уавӕр хуыздӕр, хуыздӕр кӕна, хуыздӕр цӕуа. Алцыдӕр горӕты алыварс куы кӕнӕм, горӕты астӕу, уыдон зынынц, о, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр афтӕ куы рзилыс дӕ куыд ӕй зӕгъон, дӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ма хъӕубӕстӕйы уавӕртӕ ӕвзӕрӕй куы феныс, уӕд уый дӕр хорз нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, горӕты куыд рӕзы цард, хъӕубӕстӕйы дӕр хъуамӕ афтӕ рӕза. Гӕнӕн и фыццаджыдӕр. О. Ер хъӕуы цӕрджытӕ нӕ сӕхӕдӕг сӕхи амӕлттӕй сӕхицӕн куысты бынӕттӕ ссарынц, цавӕрдӕр куыст байгом кӕнынц, нӕ уӕддӕр хъӕуы цӕрӕгӕн ӕххуысгӕнӕг ӕххуыс тынгдӕр фӕхъӕуы. Ер ды, Руслан, дӕхӕдӕг кӕныс зӕххы куыст дӕр. Уый дӕр цӕмӕй Куыд фӕзӕгъынц, ӕппынӕдзухдӕр куыст дӕ къух уа, цӕмӕй куыствӕллад уай, уымӕн ма уый адӕймагӕн дӕтты цавӕрдӕр тых. Иуимӕ аивадимӕ кусыс, разамынд дӕттыс культурӕйы хӕдзарӕн, иннӕмӕй та ма кӕныс зӕххы куыст дӕр, нӕ зайын кӕныс халсартӕ, нӕ? Йе ргом куы фӕдзырдтам нӕ сфӕлдыстадон къордом ацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд ын загътай, мӕ быдырты нырма ницыма сагъди, зӕгъгӕ, нырма мӕ равдӕлди. Куыд баиу кӕныс уыцы ӕппӕт куыстытӕ иумӕ ӕмӕ куыд сарӕхсыс иуырдӕм дӕр, иннӕрдӕм дӕр, аннӕрдӕм дӕр, уӕдӕ бинонтӕм дӕр кӕсын хъӕуы, зилын хъӕуы ӕппӕт хабӕрттӕм? Ну, афтӕ зӕгъӕн, ӕнӕуи иу адӕммӕ куы бакӕсын ӕмӕ цӕгӕй сын цас фентысы, уымӕ гӕсгӕ мӕхимӕ куы ркӕсын, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма мын ницы нтысы, уӕддӕр. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, лӕгӕн цӕмӕндӕр рӕстӕг нӕй, зӕгъгӕ, уый йӕхи фӕсайы адӕймаг. Фыццаджыдӕр. Алцӕмӕн дӕр рӕстӕг вӕййы, кӕмдӕр гыццыл фӕкъуылымпы вӕййы адӕймаг, фӕлӕ ницы кӕны. Цард афтӕ ӕнцон нӕу, цӕмӕй ма къуылымпы кӕнай, мацӕмӕй. Уыцы зӕххы архайын гыццылӕй ерынмӕ дӕр зӕххы куыстмӕ хӕстӕг лӕууын, уымӕн ӕмӕ хӕдзар дӕр цыдӕриддӕр ӕмбӕлы хъӕубӕстӕй, хой-иу нӕм уыдис, нӕ мад, нӕ фыд нӕ афтӕ сахуыр кодтой. Дӕ хӕдзары зӕхх хъуамӕ афтид ма уа, зӕгъгӕ, мын архайгӕ кӕнут, кусгӕ кӕнут, мӕн ам байтауын хъӕуы иу, иннӕ, аннӕ ӕмӕ дӕхимӕ уа. Уымӕ гӕсгӕ уыцы зонындзинӕдтӕ гыццыл фӕстӕдӕр уыцы гыццыл стырдӕр быдырмӕ рахастон ӕмӕ дзы рзайын кодтон, дыууӕ азы фӕд-фӕдыл дзы къабуска рзайын кодтон. Уӕлдайдӕр ма дзы адӕм дӕр куыста, иу 15 адӕймаджы онг нӕм бакуыстой. Суанг рувынӕй райдай ӕмӕ йе взарыны онг. Ӕмӕ мын уый дӕр ӕхсызгон уыдис. Кӕд-иу дзы уыйас пайда зӕххы куыст зын куыст у, бакусын дӕр дзы зонын хъӕуы. Ӕмӕ дзы нырма, нырма кӕд уыйас пайда не рхаста, уӕддӕр мын уыди ӕхсызгон адӕмӕн цыдӕр куысты. Мӕ ивгъуыд рӕстӕджы цымӕ зӕгъыс? Уыди, уыди, ныссагътам. Ну, ныры бонмӕ цы бакуыстам, уыдӕттыл дзурын. Ныртӕккӕ дӕр, раст дын куы зӕгъон, гыццыл фӕстӕдӕр нӕ куыстытӕ иуылдӕр бакодтам. Быдыр ӕртӕккӕ дӕр. Ома уалдзӕджы хабӕрттӕ цы вӕййынц, уыдон иуылдӕр ныссагътат, нӕ? Уыдон тыдысты. Гыццыл гӕбаз ма дзы ис, ӕмӕ уым дӕр мӕнӕ ӕркӕсдзыстӕм, цыма дзы цы гӕнӕн ис, уыдон байтаудзыстӕм. Мӕ дын ӕхсызгондӕр цы вӕййы, чи зоны ма уыцы абарст бынтон раст нӕу, фӕлӕ быдырмӕ куы ацӕуыс ӕмӕ уыцы фӕзуӕттӕм дӕ цӕст куы ахӕссыс, тыллӕг куы рзайы, ӕви культурӕйы хӕдзармӕ куы бацӕуыс ӕмӕ сывӕллӕттимӕ куы фӕархайут ӕмӕ уыцы хабӕрттӕм куы ркӕсыс, стӕй ма иннӕ хъуыддаг та зарӕггӕнджыты къорды архайӕг дӕр ма дӕ, ӕмӕ уым дӕр дӕ дӕсныйад куы равдисыс, ӕхсызгондзинад дын тынгдӕр цы хӕссы? Уыдон куы барай, уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр афтӕ абарӕн сӕ нӕй ӕмӕ сӕм афтӕ хицӕнтӕ ӕркӕсӕн нӕй. Уыдон иу сты лӕджы царды тыллӕг ныппӕрстай, зӕгъыс, ӕмӕ мӕ райсом бон быдырмӕ куы рацӕуыс ӕмӕ йын куы йӕ феныс, куыд ссыди, уый, уӕд уый вӕййы стыр ӕхсызгондзинад. Ӕмӕ сывӕллонимӕ куы фӕархайыс ӕмӕ истӕуыл куы фӕахуыр кӕныс, уӕддӕр райсом бон цыдӕр зондзындзинӕдтӕ куы равдисы, уӕд уый дӕр у уыцы ӕхсызгондзинад. Уыдон сты иу мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн, уыдон сты иу куыст. Афтӕ мӕхицӕн куы райсон, уӕд нырма дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕй мӕ куыст у, хай та нӕу мӕ куыст, фӕлӕ хай дӕр кӕнын хъӕуы, иннӕ дӕр кӕнын хъӕуы. Куыст куыст у, ӕмӕ дзы зӕрдӕ райы алы куыстӕй дӕр. Афтӕ вӕййы, цӕмӕдӕр зивӕг кӕныс, фӕлӕ их уӕддӕр ӕй бакӕнын хъӕуы цӕй бакӕнон. Алцӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, вӕййы адӕймаг цыдӕр бирӕ цы уарзы, уымӕй дӕр хаттӕй гыццыл бафӕллайы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый алкӕмӕ дӕр ис ахӕм хъуыддаг. Уый рӕстӕгмӕ вӕййы, уый бонӕй дӕр, боны дӕргъӕй фалдӕр нал ацӕуы ӕмӕ та ног хъаруимӕ ногӕй адӕймаг кусын райдайы. Нӕ, бынтон афтӕ зӕгъон ӕмӕ мӕнӕ мӕ къухтӕ руадзон, зӕгъгӕ, иу куысты мидӕг дӕр афтӕ нӕ дӕн. Цы райстай, цӕмӕ бавнӕлдтай, уыцы куысты мидӕг хъуамӕ цыдӕр равдисай. Мӕ зын уа, абон зивӕг кӕнай, цы кӕнай, уыдон сты ахӕм гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕ. Уыдон Ахизы сӕ адӕймаг. Руслан, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ӕрбацыдтӕн ӕм гитарӕимӕ ӕмӕ нӕ уӕвгӕ дӕ нӕхӕдӕг ракуырдтам, цӕмӕй нын дӕсныйад равдисай. Уымӕн ӕмӕ дӕ интернеты тынг бирӕтӕ зонынц дӕ рӕсугъд хъӕлӕсӕй. Стӕй канд интернеты нӕ, фӕлӕ концертты чи вӕййы, уыдон дӕр дын де сфӕлдыстад хорз зонынц. Кӕд гӕнӕн и, уӕд дӕ хорзӕхӕй сӕнӕн азардзынӕ абон. Нӕ курдиатмӕ гӕсгӕ ма дӕм тынг зӕрдиагӕй байхъусдзысты нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, стӕй мах дӕр. Бафӕлвардзынӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн. Куыд, куыд уыдзӕн, уый нӕма зонын. Фӕлӕ азардзынӕн рӕсугъд ирон зарӕг. Хуыйны Изӕрхуымты кӕцыйы бынат ис куыстӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уарзондзинадӕн дӕр. Ӕмӕ афтӕ цыбырӕй йӕ кӕд. Денджызы науау ме фсӕны бӕхтулы мӕнӕуы хуымты. Май мӕм уӕларвӕй йӕ цӕст ныкъулы, цӕуылдӕр худы. Кӕд мӕн базыдта мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Кӕд мӕ нӕ базыдта мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Уӕлӕмӕй курын, аивӕй бакӕс чызгайы уатмӕ. Мӕ бӕсты уымӕн фӕдзур мӕ сагъӕс, мысынӕй дардмӕ. Зӕгъын иуырком мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Зӕгъын иуыргом мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Руслан, стыр бузныг. Ацы зарӕг куы зардта, уӕд дӕ цӕстыл цавӕр нывтӕ уади? Денджызы науау ме фсӕн бӕхтулы, зӕгъгӕ, мӕнӕ раздӕр нӕ хъӕубӕстӕй Цӕлыччы 2000 кусӕн бынатмӕ хӕстӕг уыдис. Алцыдӕр дзы цыдис, куыст цыдис, ӕвӕццӕгӕн, уарзондзинад дӕр дзы уыдис. Мӕ мӕ цӕстытыл ауадысты уыцы кусӕн бонтӕ, уыцы рӕсугъд бонтӕ ӕмӕ бинонты хорздзинад царды мидӕг. Се ппӕтӕн дӕр уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ома уый дӕуӕн дӕ царды ӕппӕт сӕйрагдӕр у? Фыццаджыдӕр. Горӕт, горӕт дын уыди фадат кусын дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ равзӕрстай хъӕу. Цы дын дӕтты? Цӕлыкк? Канд горӕты нӕ, бирӕ рӕтты мӕ бон уыд баззайын, федтон цыдӕртӕ царды мидӕг, афтӕ зӕгъӕн ис, фӕлӕ хъӕубӕстӕн дзы уӕддӕр цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы аргъ нӕй. Уым райгуырдтӕн мӕ мӕ уым фӕнды архайын. Горӕты дӕр архайын къорды, фӕлӕ мӕ сӕйрагдӕр куыст и Цӕлыччы, мӕ хъӕубӕстӕй, ӕмӕ афтӕ уыдзӕн кӕронмӕ. Тынг хорз ныхӕстӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы ныхӕстыл фӕуыдзыстӕм мах нӕ фембӕлд. Руслан, стыр бузныг абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм не студийы уазӕгуаты уыди Рахизфарс районы Цӕлыччы культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг, зарӕггӕнӕг, хорз адӕймаг Музаты Руслан. Сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.